Ольга Дубинскаиа лмемориалтә ӷәы аартра иалахәын Аҟәа ақалақь анапхгара, акультура аминистрра, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа, Ольга Дубинскаиа лҭаацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аџьаз иалху амемориалтә ӷәы авторс дамоуп еицырдыруа аԥсуа скульптор Витали Џьениа. Амемориал аԥҵара алыршахеит Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Кьычаԥҳаи Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхеидкыла аиқәырхаҩ алахәылацәеи раԥшьгарала, иара убас Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба иҟаиҵаз ацхыраара ала. Ольга Дубинскаиа лыԥсҭазаара далҵит 2012 шықәса рзы Аҟәа. Иахьа лыԥсы ҭаны дыҟазҭгьы лхыҵуан 58 шықәса. Лара Аԥсны раԥхьаӡа данааи аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы акәын. Усҟан уахьынаԥшлак иубоз аибашьра ишьаарҵәыроу ашьҭақәа ракәын. Аха лара илылыршеит ашьаркәасҭа иалыԥхоз Аԥсны аԥшӡареи ажәлар ргәаартреи агәаҭара. Абри аԥсуа драматә театри лареи еимадан цәгьала. Избан акәзар, лара акультура аганахьала даара акыр лара лхаҭа дрежиссиоруп, джурналиступ, дагьпоетуп, имаҷымкәа илымоуп ажәеинраалақәа. Убырҭ дареи лареи реимадара раԥхьаӡа, усҟан амацәаз ҳҭакын, раԥхьаӡа аԥсуа театр аҳәаанырцә ицарц азыҳәан апаспортқәаҵәҟьа џьоукы ирымаӡамызт, нас уи са саԥхьеит, ларгьы лхаҭа ҳанеиқәшәоз еиҳацылҳәон, абас даҳхаҵгылеит. Абарҭ афотоҭыхымҭақәа рҿы, аибашьра ашьҭахьтәи афотоҭыхымҭақәа, абриаҟара агәаҟрагьы ахьыҟаз, лара илбон аԥсҭазаара шыҟоу. Абри даара ҵак дуӡӡоуп. Убри ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара аганахьала агәра ҳгартә еиԥш, ҳаргьы иҳаҵалҳәон. Ҳа ҳзыҳәан Ольга аԥсҭазаара анаҳҭахымыз аамҭазы, ҳакабинет аҿы днеины зегь ҳҿахәы ҳҿылхуан. Шәышԥеизыҟоу, Владислав ҳәа. Ҳашԥеизыҟаз, Владислав? Ҳаҷкәынцәа раԥхьа игылаз. Ҳаҷкәынцәа анҭаха ашьҭахьгьы иара иԥсы ҭанаҵы, хымԥада, сара сыхәҭаахь ҳхәыҷқәа рыԥсы ҭазшәа збон. Даныԥсы, убысҟаноуп ҳхәыҷқәа аныԥсы ҳәа абас сгәы иаанагон, абасоуп ишысхызгоз сыԥсҭазаара. Аԥсны лара лзы ԥсадгьылхеит. Лхатә ҩыза Дмитри Минчоноки лареи ражәеи руси еимаданы, аиашара адунеи иазнаргарц иаҿын русумҭақәа рыла. Дубинскаиа иҭылхыз Аԥсны раԥхьатәи ахада изку документалтә фильм «Страсти по Владиславу» азы иланашьан иреиҳаӡоу аҳамҭа, Гран-при акинофестиваль «Страна души» аҿы. Акинодокументалист изы архив аҿы иҵәахуа акәым хадара злоу, ауаҩы иԥсы, уи ауп адокументқәа зегьы аԥсы рхазҵо, абас лҳәеит Дубинскаиа аҳамҭа анланаршьоз аҽны. Лыԥсҭазаараҿы абри аԥсуа ҭоурых есымша азҿлымҳара алҭон, даара ҩынтә раара ҳаиқәшәахьан лареи сареи, дааудгылар есымша абри Аԥсынра шәмилаҭ хәыҷны иахьа уажәраанӡа шәхы мырӡӡакәа иахьаажәгаз, даара пату шәықәысҵоит, ҳаҭыр шәықәысҵоит лҳәон, ҳаламыс, ҳапату, ҳкультура абри азҿлымҳара алҭон. Нас аԥхьатәи Аԥсны ахада Владислав Григори-иԥа изкны афильм анҭылх, абри даара иџьасшьеит сара, абри акагьы агмырхаӡакәа абас иаҟаз ҳаԥхьагылаҩ изыҳәаны, афильм анаҟалҵа ашьҭахь иаҳагьы ҳаҭыр лықәысҵо салагеит, ҳанеибабоз есымша, абри аԥсуара акәын дызлацәажәоз, абри дыԥсуоушәа убриаҟара бзиа лбон ҳаԥсынра. Ольга Дубинскаиа аԥсуа театр адунеи еилырбеит. Лара лыбзоурала аԥсуа театр аинформациатә блокада иалганы Румыниа, Болгариа, Белоруссиа асценақәа рҿы ицәырҵуан, Аԥсны ахьӡ ҭызгоз апрограммақәа рыманы. Абри адгьыл лара илыԥсадгьылны иҟалеит. Са исгәалашәоит, нас илызкыз шәҟәык ҭҳажьхьеит. Убри ианылҳәоз, изакә насыԥу дуӡӡоузеи, сара иахьа Аԥсны сатәылауаҩны сҟалеит ҳәа. Абри ари аҩыза анасыԥ зԥеиԥшхаз аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа илҳәаз ажәақәа. Лара ажәеинраалақәа лыҩуан, асахьа ҭылхуан, иарбан нас иҟалымҵоз, афильмқәа ҭылхуан, атеатр дызҭҳәаламыз акгьы ыҟаӡамызт. Абри ҩныҵҟала аԥсуа культура зегьы аҩныҵҟа аҵантәи адацқәа рҟынтә идхалазшәа акәын абри илыҩуа зегьы иҟалҵоз, зегьы-зегь шыҟаз. Москва ииз иааӡаз Ольга Дубинскаиа лыԥсҭазаара, лхәыцрақәа зегьы Аԥсны иадҳәалан, лара илҭахын лажәра аԥсуа қыҭак аҿы даԥылар. Лара Аԥсны данаалак аԥсуаа рҿахәҳәарҭа Лыхнашҭа днеиуан, ҳажәлар зымҵаныҳәоз аҵла лнапқәа накәыршаны дагәӡуан, уи лара лзы ныхан. Иуҳәар алшоит лызқәа ҭыԥгьы абри ҟалеит ҳәа. Лара лыԥсҭазаара даналҵ, лыԥсыбаҩ иацәынхаз аццышә иааганы абра иқәрыԥсеит. Аиаша шәасҳәап, ауаҩ ду анырҳәо, уи иоура ҭбааны икапанагьы ицәажәара дуун акәӡам. Ауаҩра ианамыси. Уи Владиславгьы дууп, дууп ҳәа, ауаҩра ианамыси. Лыԥсҭазаара зегь лыԥсы ҭкәкәааны, аԥсуаа рҭоурых, аԥсуара, ажәлар рдоуҳа, рашәара, рыкәашара, рҭоурых, абри зегьы лыдневникқәа ҳкьыԥхьуеит, ижәбап уа иану аԥсуаа рзыҳәан, абасҵәҟьа ҳабзиоума ҳәа иџьоушьаратәы. Уи зегь, сара сгәаныла изыҟалҵаз бзиа ҳалбаҵәҟьеит, ҳалҭаххаҵәҟьеит. Лхатә ҩыза, лара илымаз, ҳаԥсадгьыл ахь агәыбылра лыциҩишон. Дмитри Минчонок еизаз зегьы Ольга Дубинскаиа лҭаацәара рыхьӡала иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Память очень голодная, она всегда нуждается в том, чтобы себя подпитывать. И когда русские туристы будут идти мимо этого дома, будут видеть этот мемориальный чёрный камень мраморный, они будут подходить читать. И они будут снова приходить к личности великого Владислава. А ещё задумываться о том, как россиянка могла стать дочерью Апсны. Почему она посчитала Апсны более важной, чем место своего рождения. Она приехала сюда. За 3 дня до ухода на пятом этаже, там вот были наши окна, Оля написала письмо: «Мои дорогие друзья». Друзья — это те, кто верит в одну и ту же чепуху. Только чепухой она имела в виду то, что нельзя ни купить, ни продать за деньги. И сегодня здесь собрались те, кто, по моему глубочайшему мнению, является элитой. Вы для Оли не просто друзья, вы элита этой земли. Вы её кровь, вы её соль. И я вам благодарен и от всей души, и табу вам даараӡа всем, что вы мои близкие, вы мои родные, вы чтите память Оли. Акинорежиссиор Ольга Дубинскаиа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Лара лыхьӡ Аԥсны аҭоурых ианхалоит хьтәы нбанла. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.